Trend Alert ku Tessa Peters. Awor ku nos duna bo tur kos ku por inspirá bo, for di e dekorashon p'e manera pa abo mes hasi bo home improvement, bo ta pensando i bo ta soñando ku bo mes un kas. Pero kon pa yega na e kas? Wèl, esei ta e pregunta. Si abo ta den e proseso di kumpra òf konstruí bo propio kas, RBC tin e kampaña pa bo. RBC tin su kampaña di hipotek ku a kuminsá e luna aki na aprel, na unda nos ta ofresé un interes di 6,75. Tambe bo tin chèns pa paga parti di bo taxatierapport te ku suma di 250 florin. Chèns pa gana un gift certificate di Crown di un suma di 2500 florin. Bo tin ku trese bo taxatierapport, bo payslip, kartanan di trabou. Yama nos service line na 588 0101 pa nos hasi un afsprak na e branch ku bo ta deseá. Bo lo haña afsprak ku un senior account manager ku lo duna bo un kalkulashon pa wak kiko bo por haña den un hipotek na RBC. En konekshon ku tambe nos kampaña di hipotek, nos ta ofresé un renta di 6,75. Nos ta bai tin tambe un Mortgage Information Day ku ta bai tuma lugá 25 di aprel entre dies or di mainta te dos or di atardi. For di diesonor di mainta lo ta bai tin un seminario unda un speaker lo ta presente pa splika kon nos produkto hipotek ta hinká den otro, kiko tur e requirements-nan ta, kiko tur bo mester hasi pa bo por apliká pa un hipotek na RBC. Si bo kier registrá pa e seminario aki, bo tin ku yama nos service line na 588 0101 pa bo registrá pa e seminario pa djesonor dia 25 di april 2015. Tambe nos tin e presente e mesun dia di Mortgage Information Day un expo unda tur real estatenan di Aruba ta bai ta presente. Dus bo por check bo optionnan di biaha pa wak ki tipo di kas bo por haña òf yega na dje, sea kumpra òf konstruí. I tambe pa último tur e SAMsnan nan ta bai ta presente, tur nos senior account managersnan ku ayuda di nos account managersnan tambe pa bo sinta ku nan ora ta hasi afsprak i si tur kos ta mustra favorabel bo por hasi bo aplikashon di biaha haña sa di biaha kon bo por yega na bo hipotek ku RBC. RBC Royal Bank su main branch ta situá na Italiasat 36. Trend Alert ku Tessa Peters.